Melotrap featuring Hatuna ja lugu pealkirja Fragile. Jüri. Melotrap. Jep. Huvitav, et muusika, ma esimest korda kuulen seda kerge muusika kollektiivi nimetust. Aga pull on see, et siis kui Hatuna on nendes mingites konkurssidel osalenud, et ma ei teadnud, et tal nii hea kõri on. Et muidu nad sealt, ütleme, musa koolist välju... Peestroikad on õnnega koos oli, aga 15 punkti nad said ikkagi. Meile järgnes maffa muusikaline kollektiiv Meloodiaklubi ja lugu nimega Baby, 21 punkti. Kolmas koht, Somnambul. Lugu, Luna. 25. Ja Melotrap Hatunaga koos teenisid välja 29 punkti. Ja teiega lajates nagu arvata võiski Rammstein oma paksude meestega. Keine Lust, 42 punkti. Võitja!